Nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg, kuv yog Suab Mab Yaj. Hnub no kuv zoo siab ntau kuv yuav rov qab los ntsib nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm uas muaj ntsis kub kuv lub siab. Vim ib puas kaum tsav yam nyob rau luag teb luag chaw yeej tsis khib kuv. Tab kuv xav tau ob peb hnub no mas nws khib kuv zog thiab no mas kwv tij phooj ywg kuv thiaj los nrog nej sawv daws tham. Mas kuv hais rau cov kwv tij phooj ywg peb cov phooj ywg Hmoob uas nyob lub teb chaws Nyab Laj, thoob plaws qab teb rau qaum teb, cov kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj no na, mus thiab mus rau cov kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Nplog, Thaib, teb chaws Amelikas. Vim tau kuv ho tau, hnub no kuv ho tau tham muab qhov xov xwm no rov qab coj los tham tshaj tawm tuaj rau peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj mus rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas hnov. No mas yog hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj, hmo ntawd tsaus ntuj. Hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj 2020, xyoo 2020 no, hmo uas hnub tim 6 ntawd tsaus ntuj ntawd hmo ntawd mas kuv tsaug zog heev kuv ho pw lawm. Mas kaj ntug kuv sawv los mas kuv tseem tsaus qhov muag li no, tau pom kev mas poj niam twb nqa lub qe coj los cev kuv tias, yawg noj qe os. Kuv tias qe dab tsi na? Kuv tias noj ci noj xwb mas. Kuv tsis paub, kuv hais tias ntshe yog ua cas lawv hau lub qe coj los kuv noj ne, kuj yog ib qho khoom qab thiab puas yog? Kuv thiaj muab noj tas. Mas poj niam hais li no thiab, yawg, es lawv yuav kom muab dig cov quav qaib dub coj los do haus thiab no es puas yuav haus tau na? Kuv thiaj nug tias, dab tsi? Dab tsi yuav mus do quav qaib dub coj los haus thiab? Nag hmo koj tsaug zog lawm, tub thiab nyab peb saib hauv uas YouTube no muaj ib tug Hmoob Nplog nyob tom Nplog teb hais tus me nyuam nyuam qhuav xya tau, lawv twb thaij kiag tus me nyuam rau hauv, nyuam qhuav xya tau, txawj hais lus ces hais tias cov mob no ces kom hau qe noj thiab uas do cov quav qaib dub coj los haus thiaj li zoo no. Ces koj tsaug zog lawm ces kuv thiaj kom tus me nyuam mus yuav puag nram kiab puag nram tab laj nram kev, tus me nyuam caij tsheb mus yuav puag nram kev los coj los hau es koj tsaug zog es tag kis muab koj noj. Hais no rau kuv, es quav qaib ne, es tias kom dig cov quav qaib dub coj los, nim no do kuj haus thiab no tiag, thiaj zoo no tiag. Npau kuv taws tsis npau mas tshaj plaws li. Kuv thiaj chua ntiag xov tooj coj saib seb. Kuv thiaj muab qhib saib, muaj tiag. Tsis ntseeg peb tsis hais, kev mob kev ntsaj lawm peb yuav tsum tau ntseeg os, kwv tij phooj ywg os. Luag teb luag chaw mob nroo ntws los lawm peb yuav tsum tau ntseeg thiab, vim yus ib tug tsis ntseeg kuj tsis yog na. Peb yuav tsum tau ntseeg thiab, tab sis mas hais rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no ib zaug no, nej mloog xov xwm hauv teb chaws Nyab Laj no uas cov xov xwm loj, ib lub teb chaws Nyab Laj no loj npaum li no tab sis mas nws mob muaj rau xya leej li, mas thiaj zoo li yog yam mob ntawd tab ib zaug kho zoo tas huv. Nag hnub no na kho zoo tas huv. Nej hais tias dag nej mloog, nej mloog thời sự xov xwm, mloog thời sự xov xwm hauv nroog Hà Nội tej ntawd los rau nroog Sơn La tej ntawd, tsis muaj. Cav peb teb chaws cav, tus neeg no kuv xav pom nws lub ntsej muag kawg nkaus li ziag na. Yog hais tias kuv ib tug kheej no kuv yeej tsis tshua ntseeg tej no mas, poj niam me nyuam lawv hnov tej no mas lawv yeej tsis xav ua kuv paub thiab, tos kuv paub mas lawv twb ua tag lawm xwb. Yog lawv hais qhia kuv ces kuv yeej tsis ntseeg no ces lawv yeej nyiag thiab xwb. Tshuav ib pliag tom ntej no thiab es tus poj niam tsis txhob los nug kuv tias yawg es yuav muab cov quav qaib coj los do kua haus no es puas yuav haus tau na no rau kuv, txhob los nug kuv li no tiag mas, yog kuv haus quav qaib tiag mas kuv tej xyab kuv ntuj kom nej tuag tas mus tiag. Tsis dag na, dag loj luaj. Hnub ntawd yog hnub tim 6 lub 2 hlis ntuj, hmo ntawd tsaus ntuj. Mas kuv tias ua cas mas tag cas tsis hais qhia kuv tso. Lawv hais tias hmo no mas tseev kom hmo no no xwb no tiag yawg tiag. Dhau tag kis lawm mas tsis zoo no tiag, tus me nyuam mos liab ntawd nyuam qhuav xya kiag tau los twb txawj hais lus lawm mas hmo no txawm hmo no xwb no tiag. Npau kuv tawm tshaj plaws no cov neeg dag na. Dag qhov twg kuv dag yau ntsis. Ib puas tsav yam nej dag hais tias nej lub teb chaws yuav muaj cov uas nim no txawj nim tuag ob peb tiam neeg los tseem nco ntsoov los tsis khib kuv kiag. Nej dag nej txawj sua vwj dag hais tias nws muaj niam nkauj zag los kuj tsis khib kuv li. Ob tug niam Vaj Siv Yis dag, nkawd niam txiv dag los tsis khib kuv li thiab. Tab mas kawg kuv haj tseem yuav tau haus quav qaib thiab. Yog kuv poj niam tsis txhob los nug kuv ib lo li ntawd mas kuv tseem mag haus quav qaib thiab. Kuv thiaj li tau muab cov xov xwm no rov qab coj los tham rau kwv tij phooj ywg sawv daws hais tias lub teb chaws Nplog no ua cas ntau tus yuav mus dag luaj. Hais rau kwv tij phooj ywg nyob teb chaws Nyab Laj no thoob plaws na, nej sim xam seb, ib tug me nyuam nyuam qhuav 7 tiam sis ho yuav txawj hais lus txawm yuav kom luag noj quav qaib noj qe. Qe mas ib qho qab thiab tiag, kuv tau noj kuv kuj qhuas tias tsuas nej muaj nyiaj mus yuav los haus, kuv noj haus ntau me ntsis mas ua li xwb tiag. Txawm haus ua tshuaj los kuv kuj noj, ho txawm hais tias tsis ua tshuaj los kuv kuj noj na, qe na. Tab mas kom do kua quav qaib coj los haus thiab. Nej xam seb cov phooj ywg, nej xam seb puas txaus ntseeg. Kuv thiaj muab lo lus no coj los piv rau lo lus uas txawj tshua Vwj dag hais tias nws deev niam nkauj zag, nws yuav ntxias Hmoob Meskas nyiaj, nws yuav ntxias dag luag tej nyiaj ces nws txawm dag tias nws deev tau niam nkauj zag na. Seb puas yog lus dag? Tsis muaj ib tug nkauj zag nyob qhov twg, o, txawj sua dag tsij khib kuv na, ntsia twb lub niag tsev nqeeb dab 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 tuag saud haj cav khuam xyoob xwb. Nej xav tias peb tsis pom no? Tej duab thaij tas xa tuaj. Neeg mas mus kev zawv mus thaij mas tus twg los dag xwb, tus mas mus txog mas mus thaij mas yog haj cav mus thaij duab tas ntawm txawj sua Vwj qhov tas los mas haj cav muab hauv cov niag uas nyob hauv tej TV tej fais coj los sib txuas sib txuas ib tog nab tog neeg rau tej ntawd es peb tej xov tooj muaj tas hub tus ntawd na. Peb ua tus zoo li tus qhov tseem zoo nkauj tshaj tus qhov yeej ua tau hub, mus txog neeg ntseeg a. Tej no twb tsis khib kuv li qhov uas yuav kom kuv noj kuv haus kuv quav qaib na, kuv thiaj hais na. Hais kiag, kuv hais rau tsoom kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj no uas cov phooj ywg thiab teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, Meskas na, nej lub teb chaws xwb na, yog teb chaws, peb lub teb chaws mas tus neeg no kuv fooj tsis tau nws coj mus cuab ko taw, fooj tsis tau nws coj mus nkag nkuaj, kuv tsis yog tus saub maib ib tiam neej na, tus kom kuv haus kuv quav qaib dub na. Tab sis mas nws tsis yog yus lub teb chaws. Nej hais tias kuv dag nej tsis cia seb. Tam sim no na cov neeg dag no ib yam li uas Vaj Siv Yis Neeb dag ntawd, nkawd niam txiv dag, dag tias puag ntxov ub kuv yeej hnov los lawm koj, kuv yeej hnov ob niam txiv qhov dag na. Ya saum ntuj rau ntiaj teb, nws txiv koj txiv kuv txiv, txiv ntuj huab tais os, xob mas nim yog nws tus dab laug ntxawg os los rau ntiaj teb no ua tsov ua rog, nws yuav sawv los kav lub ntuj lub teb os. Nyob tag kis neeg kis Meskas muab xa los txog teb chaws Nplog nws mus pom los pom dab nriag teb los. Hais kwv tij phooj ywg na, cov neeg no lawv yuav xa los tsis deb no lawv yeej hais thoob plaws lawm, tsoom phooj ywg puav leej hnov lawm, tsis yog kuv ib tug kuv lam hais, tsis yog kuv lam dag. Nej cia seb tus uas lawv cov dag no uas yuav xa los no uas muaj npe nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj teb no huv thoob plaws teb chaws es muaj npe huv tib si xa los na, Vaj Siv Yim Neeb ib tug. Lawv cov uas lawv tshuav rau xya leej thiab, Dau Tawj A Cas thiab, Nom Pov Tsoob Niam thiab, coob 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 tus na. Cov no uas cov pheej khav pem hais tias ua yog lub ntuj no yog nws ntoo nim pom cuaj hub nyiaj yim hub kub nyob rau teb chaws Nplog nws los txeeb teb chaws Nplog no. Nej txhob dag dag. Tej no tsis khib kuv kiag. Kuv mloog mas kuv cav luag twb ywm hais tias cia seb. Ziag no teb chaws hais tawm tuaj hais tias cov no yuav xa los teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj lawm. Nws yuav pom dab nriag teb, nws yuav pom niam nkauj zag thiab nws yuav pom saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no. Cov no na, hais tiag tiag kwv tij phooj ywg, dag tsawg xwb. Nej dag hais tias tiam neej tom ntej los nej tseem nco ntsoov los thawj thiab. Nej txawj txawj tshuaj npaum ub npaum no los kuv tsis mob kuv siab thiab kuv tsis ntseeg ces kuv tsis mob siab. Luag tej neeg ruam luag niam sab laj nroo ntws yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj mus yuav, tuaj mus txawj suab dag hais tias pom niam nkauj zag li ub li no mas neeg mus ua ntu zus mus. Hais kiag no lawm kwv tij phooj ywg, nej niag dej naj khoom twb yuav tu txog tes txog taw no na, niaj hnub saib xov xwm Thaib Nplog, niaj hnub saib xov xwm dej naj khoom twb nqhuab lawm. Yuav muaj tus nkauj zag, txhob lam dag tej qhov loj loj mas. Tej qhov no los kuj tsis mob kuv siab. Kuv hais tus neeg uas hmo ntawd txawm hmo ntawd kom do kua quav qaib dub los haus na, ua cas nej tsis hais meej hais pem tuaj daim duab ntawd na? Nej saib tag no cov duab ib yam kuv tso rau hauv TV no tuaj seb, tso rau hauv YouTube huv tib si cov duab. Cov neeg dag xya tus yim tus nyob no huv tib si. Cov neeg dag txawj suab vwj na. Ub, kuv hais rau koj, lub tsev nqeeb dab tuag tas npaum li koj es, hauv tsev twb tsis tau kev zaum es luag tej tuaj thaij duab es zaum tom tog tsev xwb es tias nyiaj mas nws ceb hlo tes tej no, ceb hlo tes tej no, muab nyiaj yus coj mus siv tom tiag. Tab kuv kuj qhuas koj lawm, koj lub hlwb kuj txaus lawm. Koj kuj dag tau Hmoob nyiaj noj ntau thiab, koj kuj dag tau Vaj Siv Yis Neeb uas txawj ya saum ntuj nyiaj noj, kuv kuj qhuas tias koj lub hlwb hau txaus na. Dag tau, tab sis peb cov peb tsis ntseeg thiab, peb tsis dag peb tsis ntseeg ne, mas kuv kuj qhuas koj tsis khib kuv, tab sis mas txhob dag ntxiv. Yog tias nej dag nej lwm yam xwb na, dag noj quav qaib noj quav npua li no mas tsis tau na. Los sis mob kuv siab them lawm, tom kuv cem no los sis mob kuv siab them lawm kwv tij phooj ywg lawm. Hais cov kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj no, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, nej cov nyob teb chaws Amelikas teb mas muaj ntau tus mas kuv mloog xov xwm ntev ntau, khav pem kawg hais tias nws yog niam yog txiv li xwb, nws yog tus twg los yog dov tawj ho, nws lub ntuj lub teb twb los txog lawm los yuav txog tiag, zoo li peb cov no plaub hau, cov plaub hau no dawb li uas cov no hwj txwv ntev li no lawm, huab tais los yuav txog tiag, tam no na, taum txhob thiab hlau los yuav txog lawm. Xyov tias haj puas xa dhau los teb chaws Nplog lawm, ntshai txog tom dej naj khoom, lawv cia li ua maib hawj xwb. Teb chaws Nplog dag ntau yam, thaum maib hawj sawv los ua rog rau lub teb chaws Nplog, sawv los ua cob fab, ntxias tib neeg Nyab Laj teb no khiav mus lawm pes tsawg leej mus tuag tag teb chaws Nplog, yuav mus muaj tus nom tus huab tais qhov twg? Kwv tij phooj ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj no kuv hais rau nej sawv daws paub na, cov neeg dag no nej txhob mus ntseeg lawv, ntsis Nyab Laj muab rau txim tuag lawm. Txhob mus mloog lawv cov lus na, txhob mloog lawv cov lus dag na kwv tij phooj ywg na, hais tiag tiag qhia nej. Yog thaum nej pom thaum Maiv Hawj tsis tau. Thaum ub mas hais dab neeg mas hais dab neeg niam Paj Cai Paj Ca li cas ua tus ub tus no ua cas Paj Cai niam tseg ntau lub nruas luaj. Teb chaws Nyab Laj no los muaj Paj Cai lub nruas ua tsov ua rog. Teb chaws Nplog los muaj Paj Cai lub nruas, teb chaws Fab Kis los muaj Paj Cai lub nruas. Xeev Xwm los hnov luag tham dab neeg xwb. Maiv Hawj nyob rau teb chaws Los Tsuas, teb chaws Xa Nwm ntawd na, sawv los ua tsov ua rog xyoo 2003, 4 ntawd na, ua rau peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nyab Laj no mus tuag lawm pes tsawg leej. Mus raug tua, tuag hav fab hav tsuag, mus raug tua tuag txom nyem ntsuav, poob teb poob chaw. Nej ntseeg los? Tsis muaj nom ib tug huab tais qhov twg los. Tsuas yog thaum ub yawg hlob Vaj Pov thiaj li sawv los ua Miv Meskas tus tes taw ntawd ib ntu rog xyoo 67, 68 mus rau 75 qhov tias ua tsis yeej tawg khiav kiag mus teb chaws Meskas cia li mus txog hnub no lawm xwb. Nej cov ko xyov tias yog vwm los tias ua li cas. Es tus twg pheej tus khav tias kuv no yog tus loj, nej tsis ntseeg kuv mas no no ntxias kom luag tej neeg ruam ntsia peb teb chaws Nyab Laj no coob tus ntseeg lawm kwv tij phooj ywg lawm. Tab mas cov ntseeg no nom tswv yuav paub no ces lawv thim loo rov qab lawm thiab. Lawv twb ntseeg ntag tab sis mas ib txhia hem rau nom tswv yuav paub no ces thim loo rov qab thiab. Kwv tij phooj ywg txhob ntseeg na. Hais txog qhov no mas cuab ko taw, rau tus xya tus nyob teb chaws Amelikas teb na, xya tus cov neeg dag, sawv los ua Vaj Pov, sawv los ua nais uas yuav sawv los ua Vaj Hmoob na. Ho ob niam txiv Vaj Xib Yim Neeb, txiv zeej ntawd mas koj muab dag ntev xyoo dhau los lawm, tsis pom ntuj tsis pom teb, txhob dag dag ntxiv thiab. Ho tus Txawj Sua Vwj no los hais rau koj, tsis muaj niam nkauj zag lawm txhob mus hais li, ib tug Hmoob laus lawm hais li ntawd kuv ntsia koj lub tsev rau koj tej chaw nyob. Nyiaj tiag, muaj ib tug poj niam Hmoob mus thaij lub koob thaij, muab lub koob thaij coj los thaij li no mas haj cav nws ua ib qho duab dub lus dub lus tod nws tias, Yej, tus no mas dab tiag tiag koj seb, nej nrog kuv saib seb os, kuv thaij no mas tus dab mas nws khiav ua dub lus dub lus dub lus tod. Tos hais tias kuv tau cem hais tias nej cov neeg nyob teb chaws Nplog ntawm koj cov uas txawj tso YouTube thiab txawj thaij duab npab thiab vwm tas no, poj niam los kuj vwm li, txiv neej los kuj vwm li, ho tus yuav sawv ua huab tais los yuav sawv ua huab tais, ho tus pom zaj pom ub pom no los pom, tus uas yuav dag kom luag noj quav qaib li ub li no los dag, dag txhua leej txhua tus, dag txhua tsav txhua yam lawm. Nyob rau peb lub teb chaws no, teb chaws Nyab Laj teb, muaj ib ob tug puab yib dub nyob rau ntawm lub nroog Ceeb Khwm, Tseem Khwm ntawd, nyob lub phiaj Xoov Mav, teem Xeem Las, tuyên truyền lawv lev rau saum YouTube hais tias nws muaj dab phim phoob, muaj mas nkas zoog, raug txim tsis raug? Teb chaws ua hauj lwm rau raug txim kiag. Pom tsis tau cov kwv tij phooj ywg nyob teb chaws Nyab Laj pom tus no os. Thời sự txhua hnub txhua hmo teem Xeem Las. Yog cov neeg no uas dag noj quav qaib thiab dag pom niam nkauj zag thiab, yuav dag ya tau saum ntuj rau hauv ntiaj teb no thiab, yuav dag ua a cas xib hwb a cas xwb a cas. Peb lub teb chaws Nyab Laj mas yog hais twb tsis hais yuav mus dag hais lo lus li uas tus uas nws tias Vaj Siv Yig Neeb es hwj txwv kom nyo no na, taub hau qau tsis muaj taub hau qau, taub qhov pim tsis muaj qhov pim, hais lo lus no xwb mas twb raug txim lawm twb tsis hais yuav mus dag. Teb chaws Nyab Laj lawv tseev kom hu hlob lawm hlob, tij lawm tij, kwv lawm kwv, niam lawm niam, txiv lawm txiv. Nyab Laj lawv hu ua chú lawm chú, bác lawm bác. Con con, anh anh. Tsis lam yuav mus dag li nej teb chaws ko. Ua li no mas peb teb chaws tsis muaj cov neeg dag li no no mas kab tias nej dag tuaj ces poj niam me nyuam ntseeg lawv thuab ib hmo tag kis mas tam tseeb los mus nram tab laj mas lawv cov qe qaib mas tag luj luj tsis pom lub qe qaib, mus nug yuav qe qaib. Nag hmo mas Hmoob Maub tuaj yuav coj mus noj tag los lauj. Kuv kuj tau noj tab sis mas qhov ntawd mas txawm hais tias muaj dab thiab tsis muaj los noj huv ne, qab ne. Qhov niag uas kuv npau taws cia tuag kuv pheej cem rov cem rai cem rov cem rai no mas qhov kom do kua quav qaib los hauv na. Txij hnub no tom ntej sawv daws txhob mus ntseeg cov Hmoob Nplog ntawd na. Kuj tsis hais tias tag nrho teb chaws Nplog, cov Hmoob Nplog huv na kuv hais no, nws kuj yog cov uas muaj npe xwb, cov muaj npe dag, sawv daws txhob mus ntseeg, ntseeg tau raug plaub lawm kwv tij phooj ywg lawm, cov me tub me nyuam lawm, nej txhob mus ntseeg, ntseeg raug plaub tiag tiag na. Nyob teb chaws Nyab Laj tsis yooj yim na. Foom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob zoo, txhob mus ntseeg lus xaiv lus txom huam tsam raug plaub raug ntug. Qhov kuv tau cem cem no los yog khib kuv tus qhov uas kuv yuav luag tau kuv quav qaib haus. Kuv thiaj cem na, kwv tij, nej pab kuv xav seb yog kuv tseem haus no thiab es kom kuv ntuav thiab mas ntshe hu ntuj los ntuj siab, hu av los av tob, hu vaj saub siv yig los ntshe nws ya saum ntuj rau ntiaj teb ntshe nws yuav tsis pom yus li. Kwv tij phooj ywg nyob zoo na, ntsib nej no xwb, lwm hnub peb mam tham dua na mog. Nyob zoo kwv tij phooj ywg.